Kwrak salo Agulini Lokhi Narayono Sri Sri Baba Loknath Brahmacharini 135 mwtai chama sal palaijakha. A salo kwbangma boktorok phaiwi manjak phaikha. Kwrak salni aichukni 4:30 AM ni simi kwthar arti khlainani chengkhajakha. 8 AM o puila buk rijakha tei 9 AM o mwtai rijakha. A salni phungni 11 AM o Loknath Babani mungwi Rajbuk rijakha. A salo boktorok 11:42 minute o silent movement palailaikha. Diporni 1 PM ni simi Mahaprasad rijaknai. A salo abono twiwi sakha Sri Sri Baba Loknath Mondirni Secretary Amulya Bhattacharya. Bini mwtai chama salno kitingwi thanai cha salo Araliyani Aurobindo Ashromo chwrairokno nangkukmani manwi khwnwi bagwi rijakha. Aboni logi Cancer Hospital ni 270 patient rokno fruits tei misti bagwi rikha. আমরা শ্রী শ্রী বাবা লোকনাথ সেবাশ্রম সংস্থা লক্ষ্মীনারায়ণ বাড়ি রোডস্থিত আজকে শ্রী শ্রী বাবা লোকনাথ ব্রহ্মচারী 135তম তিরোধান উৎসব। সেই তিরোধান উৎসব উপলক্ষে আমরা গত শনিবার শ্রী অরবিন্দ আশ্রমে আড়ালিয়াতে আমরা অনাথ শিশুদের মধ্যে আমরা ওদের নিত্য সামগ্রী, যেটা আপনার ফল এবং চাল, ডাল, সবজি এইসব বিতরণ করছি এবং ক্যান্সার হসপিটালে আমরা 270 জন রুগীকে আমরা ফল বিতরণ করলাম এবং গতকালকে সন্ধ্যা 7 ঘটিকায় আমরা বাবার বিগ্রহ নিয়ে শহর পরিক্রমা করলাম। আজকে ভোর 4:30টায় আমাদের এখানে আপনার মঙ্গল আরতি হয় এবং 8টায় বাল্যভোগ এবং 9টায় বিশেষ পূজা অর্চনা হয়। 11টায় আমাদের রাজভোগের নিবেদন করা হয় বাবার উদ্দেশ্যে। 11টা 42 মিনিটে আমরা 1 মিনিট নীরবতা পালন করি এবং 1 ঘটিকায় আমরা মহাপ্রসাদ বিতরণ করব। A salo Secretary teibo sakha, kwrak salni sariko arti khlaijaknai. A salo Agulini Loki Dal Bidal amchaini Loknath Mondiro mwtai rijakha. Bureau Report, Kokkhorang.